Bore da bawb, a chroeso cynnes yn enw'r arglwydd Iesu Grist. I ni'n dod ar ddydd Sul i wrando ar air Duw, i glywed yr hyn sydd gan Dduw ei hun i'w ddweud wrthon ni. Ac wrth gwrs, i ni'n gallu gwneud hynny bob dydd. I ni'n gallu darllen y Beibl, a gweddio, a ceisio'r arglwydd, ceisio'r hyn sydd gan Dduw ddweud wrthon ni, ond ar ddydd Sul, mae yna rhywbeth arbennig yn does wrth i ni ddod ynghyd fel pobl yr arglwydd, fel pobl sydd yn ei geisio fe ac yn dod o dan sŵn ei air gyda'n gilydd. A felly gadewch i ni nawr, gadewch i ni gyd weddio, gadewch i ni gyflwyno yr oedfa hon a'r neges bydd yn cael ei chyhoeddi, ond cyflwyno ein gilydd hefyd i'w ofal tyner un. Nawn ni weddio. Arglwydd, ni yn diolch i ti. Dy fod ti wastad yn barod i'n croesawu ni fel dy bobl, dy blant ti. Arglwydd, ni'n diolch dy fod ti yn siarad â ni. Ac arglwydd, dy fod ti yn siarad â ni o ddydd i ddydd. Ond arglwydd i ni am gyflwyno nawr yr oedfa hon, bod ni yn dal i fod ar wasgar arglwydd, i ni yn gofyn ei di roi yr ymdeimlad a'r ymwybyddiaeth yna ein bod ni yn dod ynghyd fel dy bobl, yn cyd addoli ac yn dygeisio di gyda'n gilydd arglwydd ac yn dod i wrando ar yr hyn sydd gen ti i'w ddweud wrthon ni. Wrth dy bobl, wrth dy blant di. Arglwydd, helpa ni. Ni'n gofyn am nerth dy ysbryd glân di. Arglwydd, ni'n gofyn arna ti i ogoneddu dy enw mawr di dy hun, trwy yr hyn rydyn ni'n wneud, trwy naddoliad neu arglwydd. A mae'n bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, mae'r emyn gyntaf ni'n mynd i'w chanu gan un o'n plith ni fel eglwys, Noel Gibbard. Oedd Noel neu Uncle Noel, fe mae llawer ohon ni yn ei alwen un o y bobl hynny nath sefydlu yr eglwys Efengylaeth Gymraeg yma yng Nghaerdydd. Ac i ni dros y blynyddoedd wedi cael bendith mawr yn canu rai o'i emynau. A mae'n siŵr bod yn iawn i fi jyst i tynnu'n eich sylw chi at y llyfr yma sydd wedi cael ei chyhoeddi'n ddiweddar. Casgliad o emynau gwreiddiol ac ambell i gyfieithiad hefyd gan Uncle Noel. Os nag i chi wedi cael copi eto, mynnwch chi'n a gewch chi eich bendithio fi'n siŵr o'i darllen hi. Ond i ni'n mynd i ganu un o'i emynau fe gyda'n gilydd nawr.
O'n i'n mynd i ddarllen nesaf o air Duw, ac rydyn ni wedi cyrraedd pennod 4 o lythyr cyntaf yr apostol Ioan. Gadewch i ni ddarllen gair Duw gyda'n gilydd. Gyfeillion annwyl. Peidiwch â chredu pob ysbryd, ond profwch yr ysbrydion i gael gwybod a ydynt o Dduw. Oherwydd y mae gai broffwydi lawer wedi mynd allan i'r byd. Dyma sut yr ydych yn adnabod ysbryd Duw. Pob ysbryd sy'n cyffesu bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd, o Dduw y mae. A phob ysbryd nad yw'n cyffesu Iesu, nid yw o Dduw. Ysbryd yr anghrist yw hwn. Clywsoch ei fod yn dod, ac yn awr y mae eisoes yn y byd. Blant, yr ydych chwi o Dduw, ac yr ydych wedi ei gorchfygu hwy. Oherwydd mae'r hwn sydd yno chwi yn gryfach na'r hwn sydd yn y byd. I'r byd y maent hwy'n perthyn, ac o'r byd felly y dawr hyn y maent yn ei ddweud, ac mae'r byd yn gwrando arnynt hwy. O Dduw yr ydym ni. Mae'r hwn sy'n adnabod Duw yn gwrando arnom ni, a'r hwn nad yw o Dduw, nid yw'n gwrando arnom ni. Dyma sut yr ydym yn adnabod ysbryd y gwirionedd ac ysbryd cyfeiliornad. Amen. Amen. Wel, diolch i Dduw am ei air i ni. Wel, gadewch i ni weddio nawr gyda'n gilydd. O arglwydd i ni'n diolch i ti, fel i ni wedi gweddio eisoes, do ti yn siarad â ni. Ac arglwydd rwy ti yn siarad trwy'r air ac yn nerth yr ysbryd glân. Ac arglwydd, i ni yn parhau i ofyn y bydde dy lais di yn cael ei chlywed yn glir. Ac arglwydd ni'n gofyn, neu di helpu pob un sydd yn gwrando i'r oedfa hon, ond hefyd pob un fydd mewn oedfaon, neu'n gwrando ac yn gwylio dros y we, yn clywed rhyw neges neu rhyw bregaeth, arglwydd helpa bob un i wneud yr hyn mae Ioan yn sôn amdano fan hyn, profi. Profi a yw'r hyn sy'n cael ei ddweud ohono ti mewn gwirionedd. A ydy'r hyn sy'n cael ei bregethu a'i gyhoeddi, ydy yn cyd-fynd gyda'r datguddiad sydd gennym ni ohono ti yn yr arglwydd Iesu ac yn dy air di. O arglwydd, oedd Ioan yn rybuddio fan hyn am gai broffwydi lawer ac arglwydd ni'n gwybod fod dim byd i newid. Fod yna llawer o gai broffwydi, gai athrawon yn cyhoeddi gai efengil yn ein byd ni ac yn ein gwlad ni arglwydd ac ni'n gofyn felly yn ei di'n galluogi ni. Yn galluogi ni fel dy bobl i lynu wrth y gwirionedd, dy air di sydd wirionedd. Arglwydd helpa ni hefyd i adnabod yr gai athrawiaeth yma. Ac i'n gwarchod yn hunan rhag syniadau sydd ddim oddi wrth y ti. Sydd ddim yn cyd fynd a dy air di a'r efengil sydd wedi i drosglwyddo unwaith ac am byth i'r saint. Arglwydd helpa ni. A ni'n gofyn dros y rheini sydd efallai mewn eglwysi neu mewn sefyllfaoedd lle maen nhw yn clywed
gau athrawiaeth yma, a ni'n cyflwyno'r rhain ni hyd yn hyn wedi cael ei twyllo, a di mynd ar ôl y syniadau anghywir yma, arglwydd ni'n gweddio wneud i drigarhau, ac yn neud i galluogi nhw i weld hynny, ac i droi oddi wrth hynny, at dy oleuni di. Arglwydd, ni'n gwybod bod gau efengil ddim yn efengil o gwbl. Dwi ddim yn newyddion da, achos dwi ddim yn gallu achub dim ond Crist. A'r efengil sy'n sôn amdano fe a llachub. Dyma'r unig neges. A dyma'r neges mae pob un ei angen. Arglwydd ni'n gofyn wneud i'n helpu ni fel dy bobl di i lydeinu'r neges yma. Ni'n gweddio wneud i'n helpu ni beidio a digaloni a siomi. Efallai pan dyw pobl ddim yn derbyn, ddim yn gwrando, ddim yn ymateb fel byddwn ni eisiau ddyn nhw. Arglwydd helpa ni. Fel dy broffwydi ffyddlon yn y Beibl, a fel yr arglwydd Iesu Grist ei hun, helpa ni i barhau, i geisio pobl hyd yn oed pan maen nhw yn dy wrthod di. O, Dad, cadwa ni felly. I ni'n gofyn yn neud i nawr ddod yn agos at bob un, yn ein amrywiol sefyllfaoedd, yn amrywiol anghenion ni. O, arglwydd, a neud i siarad. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Wel, ni'n mynd i gael stori'r plant nesaf. Yna fyddwn ni'n canu emyn arall cyn troi at air Dduw gyda'n gilydd. Mae stori plant yn dod o 1 Ioan 4, adnod 1 i 6. Helo bawb, Luned ydw i. Dilynwch fi a gwrandwch arna i, achos dwi'n gweud y gwir. Fi di Luned. Dewch ata fi, trystiwch fi. Fi di Luned. Helo, fi yw Luned. Mae gen i lot o pethau pwysig i ddweud a chi'n gallu trystio ac ymddiried yn beth fi'n dweud. So dilynwch fi. Helo, fi yw Luned. Na, fi yw Luned. Fi yw Luned. Na, ni yw Luned. Na, fi yw Luned. Na, ni yw Luned. Na, fi yw Luned. Na, ni yw Luned. Na, fi yw Luned. Sut ydych chi'n gwybod bod fi'n dweud y gwir? Wel, chi'n gwybod sut fi'n edrych a sut fi'n swno. A dyna pam fi yw'r gwir Luned. Fel o'n i'n gweld fyna, o'n i'n clywed lot o leisiau gwahanol, ond fi yw'r gwir Luned. Yn ein bywyd bob dydd, ni'n clywed gan lot o leisiau gwahanol hefyd. Ni'n clywed llais ein ffrindiau, llais ein rhieni, llais y diafol, llais y byd, a cymaint o leisiau arall, ond y llais fwyaf pwysig yw Iesu Grist. Felly pam dylswn ni wrando ar llais Iesu Grist? Mae gan Iesu Grist yr awdurdod i achub ni o pob peth drwg ni erioed wedi wneud, achos bod Iesu wedi dod i'r byd fel dyn a marw dros yr holl pethau drwg ni wedi wneud. Mae hefyd yn caru ni mwy na pob llais arall. Felly sut ydyn ni'n clywed llais Iesu? Trwy ddarllen y Beibl, Caerdydd, trwy weddio, a trwy wrando ar y bregaeth. A dyna sut ni'n nabod llais Iesu a dod i nabod e'n well. Ydych chi'n gwrando ac ufuddhau ar llais Iesu? Ydych chi'n gwrando ac ufuddhau ar llais Iesu? Helo, fi yw Luned. Na, fi yw Luned. Ti'n dweud, na, fi yw Luned. Helo, fi yw Lois.
Daeth Duw yn un ohonom ni, tu hwnt i ddeall dyn. Rydych i mwy am na bob tro, y coer hanes hwn. Beth wnawn ond blygu glin ar olaf Caerdydd o dyfod fel yr wyf. Offrwm fydd fy mywyd oll. Yr un agos ar nefoedd wen sy'n gorwedd ar y cyd. Y llais anodd fydd i fod sy'n cysgu yn o'n fyd. Yr un yw'n i sy'n anen a'i galw hwyau air. Yw bychadi yn adferthu sydd i niwed fab amair. Bydd fab yn blygu glin ar olaf Caerdydd o dyfod fel yr wyf. Offrwm fydd fy mywyd oll. Plagariad dyfnach allai fod na hyn adeinog ddyn. Ond bardd defyn droi cefnar gryf y gostyngiedig gwyn. Ond caiff y byd a'i ganfod a'i ganiad maith di-draed. Wrth weld ei waith, a'i hair, a'i ras, yng nghawd ein bywyd braidd. Bydd fab yn blygu glin ar olaf Caerdydd o dyfod fel yr wyf. Offrwm fydd fy mywyd oll. Bydd wnawn ond blygu glin ar olaf Caerdydd o dyfod fel yr wyf. Offrwm fydd fy mywyd oll. Nawr, mae'n bosib iawn bod fi wedi gwneud y pwynt yma o'r blaen. Mae ddeiwch i fi mynd yn anghofus yn fy henaint. Ond, os chi'n gyfarwydd efo llythyrau yr apostol Paul yn y Testament Newydd, byddwch chi yn gwybod fod yna wahaniaeth arddull mawr rhwngddo fe a'r apostol Ioan, a fi'n siŵr bod hynny wedi taro chi. Mae Paul yn dueddol o ysgrifennu mewn ffordd hynod o resymegol. Mae'n ddilyniant clir, yn aml iawn mae fel petai'n adeiladu rhyw ddadleuon ac gallwn ni ddweud fod ei ffordd o ysgrifennu ac o gyflwyno pethau yn ffordd groegaidd, yn perthyn falle i'r byd groegaidd. Tra bod Ioan falle yn fwy amlwg yn adlewyrchu'r byd a'r meddylfryd Hebraeg. Lle be mae Ioan yn gwneud yw dod nôl, dro ar ôl tro, eto ag eto, at yr un themau, yr un gwirioneddau, ond mae'n dod at nhw o ongle gwahanol.
fel edrych ar diamond o gyfeiriadau gwahanol yn gweld rhywbeth newydd o hyd ac o hyd. A mae hynny'n dod yn amlwg yn dydi fan hyn. Wrth i Ioan droi at bwnc mae'n barod i delio gyda yn ei lythyr, sef yr gau athrawon, neu'r gau broffwydi yma. Y bobl yma oedd yn amlygu ysbryd yr angrist, ac yn dysgu celwyddau ac yn arwain pobl ar gyfeilion. Wel, dwi ddim yn amlwg iawn ydy e. Beth yw'r cysylltiad rhwng be mae Ioan newydd fod yn ysgrifennu amdano fe a be mae'n dweud yn yr adran nesaf yma. Ond dyma jyst ffordd Ioan o ddelio gyda'r pynciau. Un foment mae'n siarad am un peth ac yna mae'n dod nôl at rhywbeth mae wedi delio gyda yn barod. O, chi'n gwybod be? Fi'n credu fod hynna'n dangos rhywbeth hynod o bwysig i ni. Oherwydd, beth yw, wel, dau o'r themau mawr mae Ioan wedi bod yn delio gyda nhw, a mae wedi bod yn siarad yn to am gariad, a mae wedi bod yn siarad am y gwirionedd. A'n aml iawn, newch chi glywed pobl fel petai'n gosod y peth yma mewn cystadleuaeth o'i gilydd, mewn gwrthwynebiad i'w gilydd, yn gofyn, wel, a pa un sy'n mwyaf pwysig, efe cariad neu efe y gwirionedd? Mae rai pobl fel petai nhw'n dweud, y peth pwysig yw bod ni'n caru. A dim ots be mae pobl yn credu, mae eisiau ni just dod ymlaen a derbyn nhw a caru nhw. Pobl eraill wedyn fel petai'n awgrymu na, mae'n rhaid i ni fod yn hollol glir a chytuno ar bob un manylun, ac os chi ddim yn cytuno efo ni ar bob un peth bach yna, ni ddim eisiau'ch nabod chi. A mae Ioan, dwi ddim yn derbyn hynny, ydy e? Mae Ioan yn neud yn glir fan hyn fod angen y ddau. Mae'n mynd nôl amlan, cariad gwirionedd, yn plethu i fewn i'w gilydd. Mae Ioan yn dangos i ni, oes, mae eisiau cariad. Mae angen i ni garu ein cyd-aelodau, mae eisiau ni aberthu drostyn nhw, mae eisiau ni rannu gyda nhw, fel mae e newydd dweud, ddim just ar air neu ar dafod, don't just talk the talk, walk the walk, mae eisiau ni fyw allan y cariad yma. Ac eto, fel mae'n mynd syth ymlaen i weid, dyw hynny ddim yn golygu bod ni just yn derbyn pawb a popeth maen nhw'n gwneud, popeth maen nhw'n dweud, achos bod ni yn eu caru nhw, Na, meddwl Ioan, os chi eisiau bod yn yr eglwys, os chi eisiau aros yn y gymuned yma o gariad, yna mae yna wirionedd i chi'n gorfod i dderbyn a glynu wrthi. Mae yna sylfaen o wirionedd i chi'n gorfod adeiladu arni. Mae'r ddau beth yma mor bwysig. Ni'n caru'n cyd-aelodau ac ni'n barod i roi'n bywydau ni drostyn nhw, ond mae'n rhaid i ni hefyd fod yn wyliadwrus. Achos fe fydd yna fleiddiaid yn ceisio llithro i mewn wedi gwisgo fel defaid mwyn ymosod ar praidd Duw. Wel, trowch dy fi te nawr at yr adran nesaf yma, gyda hynny gyd mewn meddwl. Cariad ond fan hyn nawr, gwirionedd. A be fi eisiau ni'n neud wrth edrych ar y 6 adnod yma, yw meddwl yn gyntaf, wel, beth yw'r ysbrydion yma mae Ioan yn siarad amdano? Beth yw'r cyd-destun? Beth yw'r sefyllfa mae'n siarad amdano fe? Ac yna, siwd i ni'n rhoi prawf ar y pethau hyn. Fel mae'n dweud yn adnod 1, gyfeillion annwyl, peidiwch a chredu pob ysbryd, ond profwch yr ysbrydion i gael gwybod a ydynt o Dduw. Oherwydd mae gau broffwydi lawer wedi mynd allan i'r byd. I ddechrau te, yr ysbrydion yma. Nawr, yr argraff chi'n cael pan chi'n darllen y Testament Newydd yw pan fydde'r eglwysi yma yn dod ynghyd, bydden y sawl elfen i'w cyfarfodydd nhw, sawl peth yn digwydd, ond un o'r elfennau hynny oedd bydden y gyfnod o broffwydo. Ac
Mae lot o bobl falle efo syniadau anghywir am proffwydo a beth yw proffwydoliaeth. Fel arfer, pan mae person yn clywed y gair yna, yn syth mae'n meddwl nhw'n mynd at y syniad o ddweud rhywbeth fydd yn digwydd yn y dyfodol. Hynny yw rhyw fath o rhagfynegu neu rhagwybodaeth o rhywbeth sydd ddim wedi digwydd eto. Hynny yw enghraifft sili bod rhywun yn proffwydo pwy sy'n mynd i ennill gêm pêl-droed, neu pwy sy'n mynd i ennill gêm o tennis. Hynny yw gweud beth sy'n mynd i ddigwydd cyn bod e'n digwydd a'r prawf, os yw nhw'n broffwyd go iawn, yw bod yr hyn maen nhw wedi ddweud yn dod yn wir. Ac wrth gwrs, mae proffwydo a proffwydoliaeth yn cynnwys y syniad hynny. Mae yna llawer o esiamplau dyn ni yn y Beibl, yn yr Hen Testament, o Dduw yn dweud wrth ei bobl trwy'r proffwydi pethau oedd yn mynd i ddigwydd yn y dyfodol. Ni'n meddwl yn syth yn dyn ni falle am yr enghreifftiau hynny. Ni'n darllen pob Nadolig. Duw yn datguddio i'w bobl ymlaen llaw pethau fel ble roedd y Meseia yn mynd i gael ei eni. A'r ffaith bod e'n mynd i gael ei eni o forwyn. A y teulu oedd e'n mynd i fod yn perthyn iddo fe. A'r ffaith bod e'n mynd i ddioddau a marw ac yna atgyfodi a teirnasu am byth. Ond falle, mae nid dyna lle ddylsyn ni fod yn dechrau wrth feddwl am proffwydo, oherwydd yr ystyr fwy cyffredin, fwy arferol i proffwydo, neu roi gair o proffwydoliaeth, yw dod â gair neu neges gan Dduw i'w bobl. Dod â neges gan Dduw i'w bobl. Ac ar un lefel, dyma sydd yn digwydd pan fydd rhywun yn pregethu. Dyma mewn ffordd beth i fi yn honni sydd yn digwydd nawr. Dod gyda neges gan Dduw i chi. Dod a cyhoeddi rhywbeth i fi yn dweud wrthych chi sydd yn neges gan Dduw. Nawr, yr argraff chi'n cael pan chi'n darllen y Testament Newydd yw fod y proffwydo yma oedd yn digwydd yn y cyfarfodydd, bod e'n cymryd ffurf chydig bach yn wahanol i beth i fi wneud nawr, pregethu, achos oedd y pregethu a'r dysgu yn digwydd gan yr heneriaid, gan yr rheini oedd wedi derbyn rôl awdurdodol i drosglwyddo yr efengil a neges Duw i'w bobl. Mae'n amlwg yn yr eglwysi yma, o leia, bydden y pobl yn proffwydo, bydden y gyfnod o proffwydo, ac yna cyfnod o brofi, pwyso a mesur. A oedd y neges, a oedd yr hyn oedd wedi ddweud, gan Dduw a'i peidio. A chi'n gweld hynny'n dod drosodd fan hyn, a ddarllen eto adnod 1, gyfeillio'n annwyl, peidiwch â chredu pob ysbryd, ond profwch yr ysbrydion, i gael gwybod a ydynt o Dduw, oherwydd mae gai broffwydi lawer wedi mynd allan i'r byd. Dyma sut rydych yn adnabod ysbryd Duw, pob ysbryd sy'n cyffesu bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd o Dduw y mae, a phob ysbryd nad yw'n cyffesu Iesu, nid yw o Dduw. Ysbryd yr anghrist yw hwn. Nawr, dyma lle mae'r iaith a'r terminoleg yn mynd chydig bach yn gymleth, chi'n gweld, achos wrth i broffwyd gyhoeddi ein neges, gallech chi ddweud bod nhw'n gwneud hynny yn ei ysbryd ei hunan. Maen nhw'n cyhoeddi neges yn ysbryd y proffwyd. Ond yna mae'r cwestiwn wel, pa ysbryd efo y fawr sydd tu ôl i'r neges? Pa ysbryd
sydd yn ysbrydoli ysbryd y proffwyd. Trial dweud hynny eto. Pan mae proffwyd yn siarad, ych chi'n clywed yr hyn mae ei ysbryd nhw, os allai dweud, ei enaid nhw, yr person mewnol yna yn ei ddweud, ond y peth pwysig wedyn yw penderfynu neu asesu pa ysbryd sydd wedi rhoi y neges yna ar ei calon. A fan hyn mae Ioan yn gwahaniaethu rhwng dwy ffynhonnell ysbrydol posib. Mae'n gwrthgyferbynnu dwy ysbryd neu dwy ffynhonnell i negeseuon ysbryd y proffwyd. Mae'n sôn yn gyntaf yn dod am ysbryd Duw ac ysbryd yr Anghrist, adnod 2. Dyma sut rydych yn adnabod ysbryd Duw. Ac yn adnod 3, pob ysbryd nad yn cyffesu Iesu nid yw o Dduw, ysbryd yr Anghrist yw hwn. Yna mae'n sôn gwahaniaethu eto rhwng yr ysbryd sydd o Dduw a'r ysbryd sydd o'r byd. Adnod 4. Blant, rydych chwi o Dduw. Ac yna, adnod 5. I'r byd maent hwy'n perthyn ac o'r byd felly daw'r hyn maent yn ei ddweud. Felly mae'r ysbryd yma, ysbryd Duw ac ysbryd Anghrist, ysbryd sydd o Dduw a'r ysbryd sydd o'r byd, ac yna mae yna un gwahaniaeth arall yn cael ei nodi, sef y gwahaniaeth rhwng ysbryd y gwirionedd ac ysbryd cyfeiliorn ar adnod 6. O Dduw yr ydym ni, mae'r hwn sy'n adnabod Duw yn gwrando arnom ni, a'r hwn nad yw o Dduw, nid yw'n gwrando arnom ni. Dyma sut rydym yn adnabod ysbryd y gwirionedd ac ysbryd cyfeiliornad. Felly, pan mae proffwyd yn siarad, pan mae pregethwr yn cyhoeddi ei neges, mae'n rhaid penderfynu beth yw ffynhonnell y neges. Ife yr ysbryd glân, yr ysbryd mae Duw ei hun wedi ei anfon, ysbryd y gwirionedd, neu ydy'r neges yma'n dod yn y bôn o ysbryd yr Anghrist, yr ysbryd yma sydd o'r byd, yn perthyn i'r byd ac yn ceisio arwain pobl i ffwrdd o'r gwirionedd ac ar gyfeiliorn. Nawr, falle bod hwn i gyd yn swnio'n hynod o gymleth, ond ni gyd efo rhyw fath o brofiad o wneud yr hyn i fi'n disgrifio fan hyn bore yma. Mae'n digwydd pob tro i chi yn mynd ac yn tseco'ch e-bost chi. Os chi fel fi, yn aml iawn, chi'n agor eich e-bost, a mae yna nifer o negeseuon yno, naill yn eich inbox chi neu yn eich junk mail, ac mae'r negeseuon yma, maen nhw'n cyhoeddi pob math o bethau i chi. Maen nhw'n addo pob math o bethau. Maen nhw yn annog chi i wneud pob math o bethau. Hynny yw, os chi just yn clicio ar y link yma, gewch chi rhyw wobr. Neu, os chi just yn fy e-bostio i yn ôl, neu anfon miliwn o bunnau i chi. Os chi just yn gwneud hyn, gewch chi hyn. Ac wrth gwrs, mae'r negeseuon yma, maen nhw'n swnio'n ffantastig, maen nhw'n edrych yn wych, a maen nhw'n swnio mor dda, maen nhw'n apelgar, maen nhw'n artyniadol yn dydyn nhw. Ond wrth gwrs, mae rhaid chi bod yn ofalus. Achos dyw pob un e-bost sydd yn cyrraedd, dyw e ddim yn wir. Dyw e ddim o'r person maen nhw falle'n honni i fod. A felly be chi yn gwneud, neu be chi fod i'w wneud, yw chi'n edrych pwy sydd wedi anfon e. Ond beth yw'r cyfeiriad y person sydd wedi anfon y neges ato chi, ac yn fuan iawn, mae'n dod yn amlwg. Na, spam yw hwn. Y twyll yw hwn. Celwydd yw hwn. Nid y person go iawn yw hwn. Nid ffynhonnell da, gwir, cywir sydd i'r neges yma.
ond rhywun sydd yn twyllo, rhywun sydd yn trial fy mrifo i, rhywun sydd yn trial fy arwain i ar gyfeilion. Pe bai chi di credu'r neges, a di derbyn y neges, a di dilyn y cyfarwyddiadau, bydda hynny di bod yn beth peryglus a niweidiol. A mae Ioan yn dweud union yr un peth fan hyn. Hyd yn oed o fewn yr eglwys, o fewn cyfarfod o bobl sydd yn galw eu hunan yn Gristnogion ac yn blant i Dduw ac yn gyd aelodau, mae yna berygl a phosibilrwydd bod yr hyn sy'n cael ei ddweud nid o Dduw, ond o'r anghrist. Nawr yn amlwg mae hynny yn beth difrifol iawn i ddweud. A mae Ioan yn fwriadol fan hyn yn gosod y peth mewn ffordd hynod o bwerus, yn dydi? Yn union fel pan oedd e'n trafod cariad ac oedd e'n dweud os chi ddim yn caru mewn gwirionedd, y reality yw chi'n cysau, be mae Ioan yn dweud yw os nag yw'ch neges chi yn dod o'r ysbryd glân, o Dduw, o'r gwirionedd yna i chi yn gau broffwyd, yn gau athro. Chi'n cyhoeddi neges sydd o'r anghrist, o'r byd, chi'n arwain pobl ar gyfeilion ac i ddisryw. Os yw hynny yn wir amdano chi, mae'n beth difrifol yn dydi. Ac y tristwch yw fod e'n wir. Oedd e'n digwydd yn amser Ioan, mae'n digwydd yn ein dydd ni nawr. Mae yna bobl sydd yn galw eu hunan yn Gristnogion, yn honni i fod yn weinidogion yr Efengil, ac eto, os ych chi'n stopio ac yn edrych ac yn asesu, chi'n gorfod dod i'r casgliad bod nhw ddim. Bod nhw'n syrthio i'r categori yma mae Ioan yn sôn amdano nhw, sef gau athrawon, gau broffwydi. A felly, beth i ni angen yw rhyw ffordd o adnabod y bobl hyn, o brofi yn dyfa, adnabod ffynhonnell y neges. A dyma nawr yn ail pwynt ni'r ail bennawd yma. Ni wedi edrych ar yr ysbrydion, a'r neges maen nhw'n cyhoeddi. Beth yw'r prawf te? A falle bod rai ohonoch chi yn defnyddio'r term meini prawf yn aml yn eich gwaith chi. Ac yn aml yn y byd academaidd, mae'n sôn yn does am meini prawf llwyddiant. A ni, sydd chi'n profi bod chi wedi llwyddo? Wel, yn drawiadol fan hyn, mae Ioan eisiau gwneud yn glir, mae nid meini prawf fod eich neges chi o Dduw yw llwyddiant. Hynny yw, nid pa mor boblogaidd yw'r neges, neu faint o bobl sydd yn gwrando ac yn derbyn ac yn ymateb i'r neges sy'n dangos fod y neges yn wir. Drwchwch eto arno'r 4 ymlaen. Blant rydych chwi o Dduw ac rydych wedi ei gorchfygu hwy. Oherwydd mae'r hwn sydd yn chwi'n gryfach na'r hwn sydd yn y byd. I'r byd maent hwy yn perthyn, ac o'r byd felly daw'r hyn maent yn ei ddweud. Ac mae'r byd yn gwrando arnynt hwy. O Dduw yr ydym ni, mae'r hwn sy'n adnabod Duw yn gwrando arnym ni, a'r hwn nad yw o Dduw, nid yw'n gwrando arnom ni. Hynny yw'r pwynt mae Ioan eisiau bod yn hollol glir amdano fe, yw just oherwydd fod neges yn denu gwrandawyr ac yn boblogaidd, dyw hynny ddim yn angen rheidiol yn arwydd o fendith Duw. A mae hynny'n bwysig i ni gofio, mae'n rwydd i ni syrthio i'r trap yna yn dydi o feddwl, wel, os oes cynulleidfa fawr, lot o bobl, os oes yna rhyw fwrlwm a hype, pobl yn dod i ddilyn a gwrando ar rhyw broffwyd neu bregethwr, mae'n rhaid mae bendith Duw ar y gwaith yw hynny. Nawr,
Gall hynny fod yn wir, wrth gwrs. Han y cyfnodau o fendith mawr lle mae Duw yn trwy ei ysbryd yn achub llawer iawn o bobl trwy bregethu ffyddlon ei air. Ond mae Ioan jyst eisiau bod yn glir, nid dyna sydd i chi'n asesu, nid dyna'r meini prawf. Achos mae yna ddigon o esiample. Oedd yna esiample yn amser Ioan, mae yna esiample heddi o pregethwyr sydd yn denu torfeidd ar eu holau nhw. Mae yna eglwysi heddi sy'n galw ei hunan yn eglwysi, lle mae yna gau efengil yn cael ei chyhoeddi, a mae yna filoedd ar filoedd ar filoedd o bobl yn llenwi rhyw auditoriums enfawr, a'r pregethwr yn mynd adre wedyn ni i'w sydd werth miliynau o bunnoedd. Hynny, just y ffaith fod na bobl yn mynd ar ôl neges. Dwi ddim yn golygu fod y neges yna yn wir. A felly mae Ioan yn pwysleisio fan hyn, a gweud y gwir, mae'r ffaith fod pobl yn gwrando ac yn ymateb i neges bydol, just yn dangos bod nhw o'r byd. Mae'n gwneud synwyr yn dydi. Os rhywun yn cyhoeddi neges fel gewch chi fyw sydd bynnag chi eisiau. Mae Duw yn eich caru chi, ac stym ots nawr beth i chi'n gwneud, gewch chi stym fath beth a ffechod i'r Cristion, gewch chi wneud beth bynnag sy'n teimlo dda. Wel, wrth gwrs mae pobl mynd i hoffi'r neges yma. Neu os rhywun yn pregethu neges sydd yn dweud, os chi'n Gristion, mae Duw mynd i'ch bendithio chi, a chi'n mynd i fod yn gyfoethog ac yn llwyddiannus a cael pob dim i chi'n gweddio amdano fe. Wel eto, wrth gwrs, mae yna bobl mynd i gael ei denu at y neges yna, ond dyw e ddim yn golygu bod y neges yna'n wir. Na, mae Ioan yn wneud yn hollol amlwg yn y cyd-destun yma llwyddiant, gwir lwyddiant i'r proffwyd, yw bod ei neges nhw yn wir. Nid y derbyniad, nid yr ymateb, ond bod ei neges nhw yn wir. Y ffordd mae Ioan yn dweud fan hyn, mae'r Cristion a'r eglwys yn gorchfygu, yn ennill y dydd, yw nid trwy pa mor fawr ydyn nhw, a niferoedd nhw, ond y ffaith bod nhw'n glynu wrth yr arglwydd. Felly nid llwyddiant yw'r meini prawf. Beth yw'r prawf te? Wel, mae yna fwy i ddweud na hyn, ond mae Ioan yn rhoi un prawf amlwg iawn. Mae'n sôn am fater, mae'n amlwg oedd na syniadau anghywir amdano ar y pryd, sef be mae pobl yn ei ddweud ac yn ei gredu am Iesu. Adnod 2. Dyma sut rydych yn adnabod ysbryd Duw. Pob ysbryd sy'n cyffesu bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd o Dduw y mae. A phob ysbryd nad yw'n cyffesu Iesu, nid yw o Dduw. Ysbryd yr anghrist yw hwn, clywsoch ei fod yn dod, ac yn awr y mae eisoes yn y byd. Nawr, dwi ddim yn hollol amlwg beth yn union oedd y gau a thrawiaeth. Mae Ioan fel petai'n ymateb iddo fe fan hyn. Mae'n amlwg fod e'n rhywbeth i wneud efo person a gwaith yr arglwydd Iesu Grist. A be mae Ioan yn dweud yw fod yr athrawiaeth yma, y gwirionedd sylfaenol am pwy yw Iesu a be ddath i'w wneud, fod hynny yn non-negotiable. Bod ni ddim yn gallu agree to disagree fel pobl dros hyn. Na, os ych chi'n Gristion, chi'n mynd i gredu rai pethau penodol am yr arglwydd Iesu. Ac felly os oes rhywun sydd yn pregethu neu'n proffwydo yn cyhoeddi neges sydd yn gwrthweud hynny, yn mynd yn erbyn hynny, wel dydyn nhw ddim o Dduw. Felly beth, yn ôl Ioan fan hyn, yw un o'r pethau sy'n rhaid i ni gyffesu mwyn
bod yn uniongred, mwyn bod yn gywir a glynu wrth y gwirionedd. Beth yw rai o'r pethau sydd yn llifo allan o y ffaith bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd? Wel, os gai, na just nodi rai pethau. Gyntaf gyd, wrth gwrs, mae ydych chi'r geni gwirthio. Mae Ioan yn dweud fod Iesu wedi dod yn y cnawd. Wedi dod yn y cnawd. A nid jyst bod e wedi ei eni mewn ffordd naturiol cyffredin fel pob person arall. Na, meddwl Ioan, mae e wedi dod. Mae Duw y Mab, ail berson y Drindod wedi dod, wedi ymgnawdoli. Roedd yr ysbryd glân wedi dod a wedi cysgodi'r forwyn fair cyn bod hi yn cael cyfathrach a gŵr ac achosi iddi hi I feichiogi. Mewn ffordd gwbl unigryw, gwbl gwirthiol, yn torri'r cysylltiad yna gyda adda a phechod greiddiol adda. I ni fel Cristnogion yn credu bod Duw wedi dechrau creadigaeth newydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Wrth I Iesu gael ei eni yn y ffordd unigryw gwirthiol yma, mae dyna'r prawf bod ni fel pobl methu achub yn hunan. Oedd rhaid iddo fe ddod mwyn ein hachub ni. A felly os ydych chi unrhyw un sydd yn cyhoeddi neges wahanol I hyn, neges sydd yn gwadu hyn, dyna prawf, mae nid ysbryd Duw sydd yn siarad. Be arall gallwn ni ddweud fan hyn? Wel, nid jyst bod e wedi ei eni yn wirthiol, ond roedd e'n ddyn go iawn. Mae Ioan yn sôn am Iesu. Iesu o Nazareth, wrth gwrs. Iesu yr mab y sair. Oedd ei eni yn wirthiol oedd. Ond roedd ei natur ddynol yn un llawn fel chi a fi. Oedd e'n berson hanesyddol, yn berson o gig a gwaed. Nath e gael ei eni, nath e grio, nath e llenwi gewyn, nath e orfod dysgu I gerdded a siarad a darllen. Oedd yna gyfnodau lle bydde fe'n chwarae gyda'i ffrindiau ac yn baglu ac yn brifo. Nath e fwyta ac yfed a chysgu a cael anwyd a gweithio a gorffwys chwerthin crio galaru'r holl bethau hynny sy'n gyffredin i'n profiad ni o fywyd yn y byd. Yr unig peth oedd yn wahanol amdano fe oedd I fod yn ddi-bechod. Oedd e'n ddyn. Go iawn, yn berson. A gweud y gwir, fe yw y dyn go iawn, cyflawn. Yr unig un sydd I llwyddo I fyw ei hun yn union y bywyd oedd Duw wedi fwriadu ar ein cyfer ni fel pobl. Bywyd o'i fuddod perffaith. A fel dyn, fe nath e ddiofe, a fe nath e farw ar y groes. Fe gafodd ei ladd. Nath I waed e cael ei dywallt. Fel dyn, cafodd ei gladdu mewn bedd am drydiau cyn atgyfodi. Chweld, falle mae dyma oedd rhan o'r broblem oedd y gai athrawon yn dysgu bod Iesu yn rhyw fath o rith, rhyw fath o ysbryd heb gorff go iawn. Ond mae Ioan yn dweud, na, nid syniad, nid stori tylwyth teg, nid rhyw allegory, neu dameg oedd bywyd Iesu. Oedd e'n berson. Yn berson hanesyddol. Yn berson o gig a gwaed nath roi ei gnawd a'i waed dros ei bobl. A felly os ydych chi unrhyw un sydd yn coeddi neges wahanol I hon, dyna'r prawf. Mae nid ysbryd Duw
sydd yn siarad. Gath ei eni yn werthiol, nath fyw bywyd fel dyn. Ond yna, wrth gwrs, mae yna elfen arall, holl bwysig arall, sef mae fe yw y Crist. Hynny yw, nath ddim just byw a marw, ond fe nath atgyfodi. Fel prawf, mae fe oedd y Meseia, y Crist. Dyma sut rydych yn adnabod ysbryd Duw, pob ysbryd sy'n cyffesu bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd o Dduw ymai, a phob ysbryd nad yw'n cyffesu Iesu, nid yw o Dduw. Yn ei ddyndod, roedd yn debyg i ni. Ond ymherson yr arglwydd Iesu, roedd hefyd natur arall, y natur ddwyfol. Ni ddim yn gallu deall hyn yn llawn, ond roedd Iesu, y Crist, yn 100% ddyn ac yn 100% Duw. Nid Iesu fel dyn nath cael ei lenwi gyda ysbryd Duw y Crist. Na, dim byd felly, fe yw Iesu Grist, y person cyflawn sydd yn dduw ac yn ddyn. Fe yw eneiniog Duw. Fe yw Duw ei hun wedi dod i'n plithni. Fe yw y brenin mawr, yr archoffeiriad mawr, y proffwyd mawr. Fe yw Duw ei hun di dod mwyn brwydro ac ennill y dydd yn erbyn y diafol, y cnawd, y byd. Mae di dod mwyn roi ei fywyd yn aberth, a'r aberth honno yn un o dragwyddol a dwyfol werth. Fe yw'r un sydd wedi dod mwyn atgyfodi a trechu marwolaeth ar bedd ac yna teyrnasu am dragwyddoldeb. Chi'n gweld, yna berygl yn doedd, falle bod pobl yn gweld marwolaeth Iesu a'i ddioddefaint erchyll ar y groes fel methiant, o na, fe yw Iesu Grist. Ysdim eisiau bod cywilydd o beth ddigwyddodd iddo fe. Dyma oedd bwriad a chynllun Duw. A dyw Iesu Grist, dyw e ddim just yn esiampl i'w ddilyn. Dyw e ddim just yn fynegiant o gariad Duw. Dyw e ddim just yn arwydd o beth sy'n digwydd pan mae person cyfiawn yn sefyll yn gadarn yn erbyn y byd, fod hynny i gyd yn wir. Na, meddai Ioan, dyma yw Iesu Grist wedi dod yn y cnawd. Dyma y Crist, yr un nath roi ei fywyd mwyn ein prynu ni o'n caethiwed, ein hachub ni o'n pechod a'n gosod ni'n rhydd i fyw yn sanctaidd ei fwy ni. Ac unwaith eto felly, os oes yna rhywun yn cyhoeddi neges sydd yn gwadu'r pethau hyn, nid o Dduw mae y person yna. Nid ysbryd Duw sydd yn siarad. Gyfeillio'n annwyl, peidiwch â chredu pob ysbryd, ond profwch yr ysbrydion i gael gwybod a ydynt o Dduw. Oherwydd mae gai broffwydi lawer wedi mynd allan i'r byd. Dyma sut rydych yn adnabod ysbryd Duw, pob ysbryd sy'n cyffesu bod Iesu Grist wedi dod yn y cnawd o Dduw ymai, a phob ysbryd nad yw'n cyffesu Iesu, nid yw o Dduw. Ysbryd yr Anghrist yw hwn. Clywsoch ei fod yn dod, ac yn awr mae eisoes yn y byd. Falle, dros y flwyddyn diwethaf yma, yn bod ni wedi bod mewn fwy o berygl o hyn nag erioed. Hynny, mae cymaint ohono ni yn dod i bod yn pori'r we. Ni wedi bod yn gwrando ac yn gwylio Oedfa, pregethau, podlediadau, pob math o beth eraill. A felly mae rybydd Ioan i ni, bore yma'r un mor berthnasol ac erioed. Ydyn ni fod i garu. Ni fod i garu i'r eithaf ein cyd aelodau. Ond mae'n rhaid i ni hefyd profi. Mae'n rhaid ni
fod yn wyliadwrus. Mae'n rhaid i ni profi'r hyn sydd yn cael ei ddweud. A yw e, o Dduw. Os yw e o Dduw, yna fe fydd pobl yr arglwydd yn derbyn y neges a bydd gair Duw yn cyflawni ei fwriad yn ein bywydau ni. Ond os nag yw e o Dduw, yna mae'n rhaid i ni i wrthod y neges a rhybuddio y negesydd, a mae'n rhaid i ni sefyll yn gadarn yn erbyn y celwyddau yma. Mae'r un drwg eisiau defnyddio mwyn ein harwain ni, pe bai hynny'n bosib, ar gyfeilior. Carwch, ond glynwch i'r gwirionedd. Gogoniant i Dduw. Amen. Amen. Wel, ganwn ni emyn arall yn gilydd cyn bod ni'n gorffen ein hoedfa ni'r bore yma. Wel, diolch am gael eich cwmni chi eto, gael ddim un o bendith Duw arnoch chi yn helaeth iawn. Gan i weddio wrth i ni orffen. Arglwydd, ni'n gofyn unwaith eto nawr am dy gymorth i fynd ac i weithredu ar hyn ni wedi glywed. Nid i'w rando'n unig ond gweithredu. Helpa yr rhain ni sydd wedi bod yn gwrando ar y neges hon i'w phrofi hi. Ac arglwydd yn gweddi ni am bob un. Wrth iddyn nhw rando ar unrhyw neges sydd yn honni fod oddi wrth y ti. O arglwydd, helpa ni i brofi'r pethau yma. Ac i gadw a glynu wrth yr hyn sydd yn dda sydd ohono ti. Ac i ei wrthod. Ac i sefyll yn erbyn unrhyw gelwydd. O, Dad, helpa ni yn hyn. A clywen gweddi ni nawr. Amen bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu. Amen. Amen.